Aden Duale augite ona thengia gukorwo maturubari ma asbesto nimekirirwo mukana kuhuthirwo waki-ini guku bururi-ini miaka 14 na mihituku kurio miako ina maturubari macio undu uria ni ugwati kuri muingi. Undu wa kumakania na uria Duale ahithuritie ni ati miako mingi ya thirikari iri hamwe na miako ya macukuru, mathibitari oro undu umwe na wabici cia thirikari ciakitwo na maturubari maya. I'm not a medical doctor, but I can contribute the high incidence of cancer in our country to the use of these asbestos. And it affects the membrane lining of the lungs. Thibitari wa Kenyatta uri na tani igana ria 99 cia maturubari maya ma asbesto maria ni ugwati, undu uria ni mugaru na meciria maingi kuona maturubari maya ni macungagiriria murimu wa kansa, na ni mugaru makigita thibitari uyu kuona ni umwe wa maria mari muhari-ini wa mbere kurigita murimu wa kansa. Now it's raining everywhere. The water that comes from these asbestos roofs, with all the health risks it has, is what Kenyans are drinking. It's very unfortunate to say that, and I apologize on behalf of the previous administrations. Miako ingi iria ina maturubari maya ni wabici cia kaunti ya Nairobi, wabici cia irio nyumu, wabici cia riera, kambuni ya Kenya Pipeline, kambuni ya cukari wa Mumias, kambuni ya nyama Kenya Meat Commission, oro hamwe na ingi. Nimrod Bai nore ni muikariri giti wa mateta ma muingi nionanitie ugwati ni undu wa maturubari maya. Girifotera Inoro TV, rito riakwa ni Wakarura mwari wanyu tu.